وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Choyamba timyamika Allahu subhanahu wa ta'ala, madaliso ndintendere zipite kwa mtumiki wake omaliza Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amene adati fotokozera ife za ubwino wa tsiku la lero lino, tsiku la chisanu, tsiku limene zidachitika zambiri zikulu zikulu zokhuzana ndi munthu. Ndi tsiku lomwe Adamu alayhi salam adalengedwa, komanso ndi tsiku limene iye adatsitsidwa pa dziko lapansi pano. Ndipo mtumiki adatiuza kuti kiyama izabwera tsiku la lero kapena tsiku la Friday. Ndipo mtumiki adatipempha potiphunzitsa ife adabu ya tsiku la lero kuchokera pa ndime imene Allahu subhanahu wa ta'ala akulankhula mu Qur'ani yolemekezeka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ndithu Allah komanso angelo amakhala akumfunira zabwino mtumiki wathu omaliza Muhammad. Ndipo adalikanso lamulo likukhala kwa ife umma, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inu amene mwakhulupirira mfunireni zabwino ndi kupereka madaliso ndi mtendere kupita kwa mtumiki ameneyo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Balo anga olemekezeka, lero ndikufuna kuti tikambirane chimodzi mwa zinthu zikulu zikulu za chipembedzo chathu zokhuzana ndi ukwati. Ukwati ndi kupezeka pakati pa mwamuna ndi mkazi, kapena kupezeka pakati pa chinthu chachimuna ndi chachikazi. Ndipo cholinga chake ndi kukhala ndi product, chipatso. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adalenga zinthu zazimuna ndi zazikazi muntundu wa anthu tilipo amuna akazi, komanso muntundu wa zinyamanso muli zazimuna ndi zazikazi. Ndipo kuonjezera aponso angakhalenso mu zomera zimene ife timazala zomwe zina zimangomera pazokha, mulinso zazimuna ndi zazikazi. Ndiye pali zambiri zomwe ife sitikuzidziwanso, zomwe Allah subhanahu wa ta'ala wayika mu zinthu mmene momo ziwiri ziwiri, chachimuna ndi chachikazi. Akulankhula Allah tabaraka wa ta'ala mu Qur'ani yolemekezeka, سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Wayereseka Mulungu amene adalenga ziwiri ziwiri, mapairs onse, kuizo zochoka pa dziko lapansi, kuchokera pansi pa nthaka muzomera, komanso kuchokera mwa inu nomwe anthu
kaya ndi ziwanda wa mimma la ya'lamun komanso mu zinthu zimene inu musakuzidziwa. Kupezeka kwa zinthu ziwiri zimenezi ndi chimodzi mu zisonyezo za Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ndi chisonyezo chokuti Allah subhanahu wa ta'ala adafuna kuti pazikhala kukumana kwa zinthu ziwiri zimenezi. Koma Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala ngakhale adafuna choncho poyika chilakolako mwa munthu wamuna komanso wamkazi, kotero kuti mwamuna akamona wamkazi ndi kumamukhumbira, chimodzimodzinso wamkazi kumuona wamuna nkumamukhumbira, sadafune kuti chilakolako chimenechi chikhale umo mmene zichitira nkhuku kapena mbuzi kapchatong'ola suzi wa mtima wa moto, sizili choncho. Chiislamu chidabweretsa nidhamu, system yokuti munthu ayenera kuyitsatira imusiyanise pakati pa munthu ndi chinyama, isiyanise pakati pa iye amene ali wanzeru ndi uyo amene sali wanzeru. Pofuna kumulemekeza munthu, Allah subhanahu wa ta'ala adamuyikira malamulo osiyana-siyana okuti ngati akufuna mkazi ayenera kumukwatira pochita nikah, pochita ndondomeko imene ili yofunikira komanso yodziwika bwino. Kale kunali mitundu yambiri yosiyana-siyana ya maukwati. Muhadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha akutifotokozera mitundu inayi yomwe idalipo pa nthawi imeneyo. Ndi akutiuza kuti mtundu oyamba ndi mtundu wa maukwati amene tili nawo lero lino, okuti mwamuna kupita kukafunsira ukwati kwawo kwa mkazi amene amamusunga kapena kumusamala msungwanayo, kenako ndi kuchita ndondomeko yonse yopereka mahar komanso kufunsira kuvomera ndi kumpereka mkazi ngati mmene mukuzidziwira mmene timapangira manikaha. Ukwati umenewo udalipo nthawi imene ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nde panali mtundu wina wa ukwati umene umachedwa kuti an-nikahul istibdha, munthu wakwatira mkazi koma zikukanika kuti chipaso chituluke mnyumbamo, ndikuganiza zompeza munthu wina okuti mwina alowe kumwanseri mnyumbamu pa nthawi imene mzimayi wayereseka bwinobwino, kenako nkudikira kuona kuti kodi zosatira zakulowa kwa nyumbaku zikhala zotani, zimene kwathu kuno lero lino timati kulowa ofisi. Sadapereke dzina la nyalugwe sitikudziwa nchifukwa chiyani koma kuti kulowa ofisi. Nthawi imeneyo Aisha akutiuza kuti ukwati umenewunso udalipo nthawi imeneyo umachitika. Ndiye kudalinso ukwati wina umene azibambo amakumanirana mnyumba ya mzimayi osapyola teni, aliyese nkutuluka ndi zolinga zake zitakwaniritsidwa. Koma pa nthawi imene sopano mzimayi wapezeka kuti wayima, ndiye amamutenga mwanayo ndikungosankha amene wamsangalasa mwa azibambo aja kuti poti mukudziwa nonse zimayenda chonchi, mwanayu kuyambira lero akhala wa iwe, ndikumpasa mzibamboyo ndikutenga dzina lache. Aisha radhiyallahu ta'ala anha akupitirizanso kunena kuti nde padalinso ukwati wina omwe chiwerengero cha azibambo ndichovuta kuchitchula, ochuluka kwambiri.
amalowa mnyumba mwa mzimayimo osiyana nkumatuluka mmenemo. Penanso akuti nthawi imene amachita kuyika mbendera, chisonyezo chokuti nyumbayi wina aliyense wafuna atha kulowa. Ndipo mzimayi amalandira ndalama monga ngati business imene ikuchitika lero lino, ukwati umene umachitika ngati uhule. Mukacheredwa usiku ambiri tikumaziona moyendamu, kungoona kuti aibu basi Mulungu atikhululukire. Ukamayenda ukunena astaghfirullah. Zimenezo zibachitikaso nthawi imeneyo, koma amachita mpaka kuyika mbendera yosonyeza kuti nyumba iyi ndi ya prostitute. Nde Aisha akutiuza kunena kuti maukwati onsewa adaletsedwa kupatulapo ukwati umene tautchula woyambirira uja. Komanso maukwati ena onjezera pamenepo amene analetsedwa ndiye kuchita chibwenzi. Ittikhadhul khudun wala muttakhidhati akhdan. Musatenge anthu akazi ndikupanga nawo chibwenzi. Kawiri izi zonse tikulankhula zikuchitika mu society yathu. Mwapeza ambiri achinyama atafe. Ena ndi akulu omwenso. Kudabwa kuti yayi zikuoneka kuti amaenda ndi amayi uja amenewo. Kapena amaenda ndi msungwana wakuti. Koma chonsecho kuwafunsa nchifukwa chiyani simukupanga nikaha. Kunena kwake amati ndikufuna ndimphunzire, ndidziwe kuti chikhalidwe cha mzangayo nchotani. Nayenso mkazi akusangalala nkumati kuti nane ndikufuna ndiadziwe amuna awa, kuti kodi azandipindulira msogolo zaka nkumatha mpaka 6-10 years ali pa chibwenzi. Eti ndi amayiwala kunena kuti nthawi imeneyi imene tingayike kuti ndi observatory period yongo umuyang'ana munthu uyo kuti akhonze mayeso, kapena ayi ndi ndani angafune kuti alephere mayesowa. Choncho kukhala kwake kumakhala kwa chilungamo kwa chiphamaso. Zochitika zimakhalanso zonse za chiphamaso. Eti angakhale pakudya kumene mtanda umozi koma ukampeza kumbali ndi mitanda 4. Chonsecho akufuna kuti amukope nzacheyo kuti aoneke kati kuti ndi munthu wabwino pamaso pake. Ndemu mphunzira bwanji popeza iye lakula kwa iye ndibodza akuna mizani chikhalidwe chake si chimenecho. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akulesa njira imene ya chibwenzi, wala muttakhidhatu akhdan. Pa aya ina wala muttakhidhi akhdan. Musakale mukuchita chibwenzi ndi munthu wamuna kapena wankazi. Nde panaliso mtundu wina umene umachedwa kuti nikahul badal. Nikahul badal kungosangalasidwa mabanja awiri kuti tiyeni lero tingosinthana, pakutha pa wiki pano tizabwerera mmene zililimu. Zimenezo zikuchitika mayiko ake ngati omwe ano, dziko lake ngati lomwe lino, kuthekanso kundilande kuno ngati zimenezo zikuchitika. Kuthekanso madera ena onse m'Malawi muno zimenezi zikuchitika. Tikufuna tifotokozerane kuti kodi zofunikira kuchita pa ukwati ndi chani, chofunikira kuchidziwa za pa ukwati ndi chani. Balo wanga olemekezeka, Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adayika ndondomeko imene ya Islamu yoti pakhale ukwati ovomerezeka, chifukwa chofuna kusunga ulemerero wa munthu Msilamu, wa munthu wina aliyense, komanso kufuna kusunga chilako lako cha munthu, chifukwa munthu sadangokhala ndi chilako lako chabe ayi, komanso ali ndi chilako lako chokhala bambo kapena mayi. Kotero ndiye nkona timasiyana ife ndi nsomba. Nsomba zikangoberekana m'madzimo, angakhale bambo wa nsomba amene adafika pa malowo sadziwika iyayi,
chifukwa salabadira china chilichonse muzosatira zake, koma munthu adampasa atifatal ubuwa wal umuma, adampasa kukhala ndi mtima okuti azisangalatsidwa kukhala iyeyo kuti ndi bambo wa ana komanso mayi wa ana. Balo wanga olemekezeka, pamene tikuyang'ana za malamulo a Chisilamu pa ukwati, ndekuti tikuyang'ana za munthu amene waziona kuti wafika msinkhu wokwatira, ndipo waona kuti mwa iye muli kuthekera kuti atha kukwatira, akwatire asadikire china chilichonse. Ngati wadziwa kuti nthawi yako yakwana yoti ukwatire usadikire china chilichonse. Wamuona mkazi amene wamukonda, ndipo mkazi wabwino ndi mkazi amene ali swaliha mu'mina, amene ali okhulupirira komanso ochita ntchito zabwino. Siku ilo mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam pofuna kutiphunzitsa adatiuza ife zinthu zitatu zimene zili chisangalalo kwa munthu. As-saada thalatha, chisangalalo ndi zinthu zitatu. Chinthu choyambirira ndi kukhala ndi nyumba yabwino yayikulu yotakasuka. Chinthu chachiwiri, kukhala ndi chokwera champhamvu choti anzako akakuthawa osavutika uwapeza pa ulendo atakusiya 2 days. Ndipo chinthu chachitatu chimene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanena, almar'atul mu'mina, nzimayi amene alokhulupirira, tu'inuhu fi imanihi wa ala imanihi, amene azimuthandiza mwamunayo muchikhulupiriro chake. Ndekuti tikuyang'ana za munthu amene mwamuvomera ukwatiyo kuti ndi mzibambo amene ali wabwino, osango mutenga mzibamboyo malingana nzomwe ali nazo nthumba mwake, koma pomuyang'ana ndi chikhalidwe chake ndi chikhulupiriro chake. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amalankhula mu Qur'an potiphunzitsa ife kuti nthawi ya ukwati ikafika tikwatire komanso tiakwatitse ana athu. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, mwakwatitse osakwatira mwa inu, komanso makamaka salihin, anthu amene ali ochita zabwino, azibambo abwino, amene ali ndi chikhalidwe chabwino, kuchokera mwa akapolo anu achimuna komanso achikazi. In yakunu fuqara, ngati iwo ali osauka, ngati nthumba mwawo muli moperewera, yughnihimullahu min fadlih, Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala azawapatsa, azawalemeretsa kuchokera mu chifundo chake komanso madaliso ake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasi'un alim, ndithu Allah subhanahu wa ta'ala zake ndizochuluka kwambiri komanso ndozindikira bwino kwambiri. Pambuyo poti mwansankha wabwino okondedwa wanuyo, mwakachita ukwati, mwafunsira ukwati okwawo, kawiri mudziwe kunena kuti mkazi wabwino mutha kumudziwa pongoyang'ana banja lache, osati zomati kuti titengane tidziwane mpaka miezi 6, miezi 10, mpaka na zaka 10 nkumadusa. Mumuona kuchokera mu chikhalidwe cha makolo ake, chikhalidwe cha banja lache limene akuchokera. Kenako sopano ambiri mwa ife tikumasangalala kufuna ndaliso kwa mashekh, womwe somene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adatiphunzitsira kuti ukwati tisango okwatirana iyayi opanda waliyu, opanda uyo amene wapereka mkazi kumpasa mwamunayo, kapena opanda somboni zochitira umboni pa tsiku la nikah. Komanso mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallama, Mulungu wathu Allahu tabaraka wa taala, mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatiphunzitsanso kuti tisango mutenga mzimayiyo pokapo kaso titampasa kanga chepe kamene kali mahari,
tapanga zimenezo. Sheikh atiwerengeranso khutuba ndi kutiphunzisanso zina mwandime zimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza ife. Nde mundime zonse za khutuba ndikumatiuza kuti ittaqullah, ittaqu rabbakum, mumuope Allah, mumuope mbuye wanu. Bale wanga, kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala sikukungothera gawo lokuti iwe wabwera ku mzikiti ndi mkazi wakoyo ndi makolo ndi anthu ozachitira umboni ndezikatha ku mzikiti komantha umuopa Allah athera pamenepo. Mumuope Allah subhanahu wa ta'ala ndiko omwe inu mutakasangalale. Kuchita phwando ndi Chiislamu aulimu walau bishat. Tumika mamuza Abdurrahman ibn Auf atamuona kuti wakwatira koma sada chite kaphwando aulimu. Iwe Abdurrahman chita kaphwando, waitana anthu mujeza kuja walau bishat. Olo ungopha mbuzi imodzi yokha zikukwanira. Sopano lero zimachitika ndi zotani. Pamaperekedwa mbuzi yopha akuchimuna, aja akuchimuna okhaokha. Pabweraso mbuzi yokupha akuchikazi, aja akuchikazi okhaokha. Ndena mmango itana kwa itana enawo kuti angokuthandizirani. Sopano miyambo ya pabwalo imene ili yolaula kwambiri komanso yolapitsa masiku ano. Mwina lero lino aliyense akudziwa bwino kuti ndizoona tachokera ku mdima waukulu omwe nthawi imeneyo mwina pa ukwati wa Chisilamu za Chisilamu panalibe. Anthu amati akasangalala ndekuti amwamowa akuvina molaula kwambiri. Mabungu abwera othandizira maukwati kuti ayende bwino akhale mchisilamu. Zambiri tachosa koma zasala zingapo. Azibambo ndi azimayi kusakanikirana komanso kuvina molaulitsa. Pena ukumati ukaona ma videos ena azomwe zikuchitika mwina makamaka mkwati ndi mkwatibwe asadalowe. Anyamata ndi asikana akuvinira limozi komanso angakhalenso zovina zakenso zoopsa kwambiri, ngakhale nyimbo imene ikulirayo ikuimbidwa dzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqu rabbakum, mumuope mbuye wanu. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, mumuope Mulungu wanu mwachoonadi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, musamwalire pokapo inu muli Islamu. Lero ukwati wathu wa lero oyitanidwa ndolemera kuti azatigawire anthu osauka siti kwa ayitana ndakamfaya alibe kena kalikonse amenewo. Dzina pa dziko alibe, chumanso alibe, azachita chiyani ku ukwati wathu. Tumiki pamene amanena kuti aulimu walau bisha, ndi anatiuza kuti khairul walima, walima imene ili yabwino, phwando labwino la ukwati limene lili labwino, ndi limene amayitanidwa olemera komanso osauka, mamaskini ndi anthu amene alibe makolo, maaitamu. Ndikubwera pamalopa ndikuzaja ndikuzasangalala kusonyeza ndi tsiku la chisangalalo. Akulu tiyeni tisinthe zochitika zathu. Masheikh amatilankhula pamene ukwati tikudalisa kummawa kuja, sizi kutanthauza kuti zochitika kubwalo ndesakakhale za Chisilamu ndikumanena kuti za Chisilamu zathera ku mzikiti kujayi. Walima ndi liwu la Chisilamu limenenso mtumiki walika mahadithi ochuluka kwambiri aulimu. Ukaitanidwa kuwalima, bwera upite kuwalimako. Ndi zinthu zimene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adazikira adabu. Koma ife tisasokoneze dzina limeneli ndikulowesa za chikunja zimene ife tikuchita. Tiyeni tisinthe wina aliyense payekha. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti pamene ukwati uli njira yokuti pabwere zipaso zabwino mnyumbamo, pamene ukwati uli njira yakuti umma wa mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama
uzakhale ochuluka, komanso mtumiki azakhale boastful, kusangalala ndi kunyadira chifukwa cha umma uno kuti ndi ochuluka kwambiri. Pamene ukwati uli njira yokuti ife chilakolako chathu chizithera mu njira ya halali osakhala ya haramu. Pamene ukwati uli njira yoti chilakolako chathucho chizikhala cha ulemerero osati chonyazisa komanso chochitisa manyazi. Tiyeni timuope Allah subhanahu wa ta'ala pamene tikupanga manika athu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.